Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans la zone océan Indien. Aujourd'hui, on est dans l'émission L'artiste de la semaine. Et l'artiste de la semaine reçoit un chanteur qui nous vient de l'est, l'est de l'île de la Réunion. Il s'appelle Titoine. Oui, oui, Titoine. Donk, ou koné ali. Son dernier clip, c'était un clip si mariage. Ouais, li té fé dans demoun dan le mariage. Bah, nou na le plaisir d'avoir ali avèk nou aujourd'hui. Bonjour Titoine. Bonjour, Jean-Claude. Koman i lé ? Sa va ? Hein, artiste de la semaine. Sé ou l'artiste de la semaine ? Ouais. Hein, poukoi ? Parske la ariv aou in afèr. Lé pa grav. Non, pa grav. Ah, mon album la arivé. L'album la arivé. La ariv aou in afèr. L'album la arivé. Alor, sa sé konbien sa, le dezièm ? Mon troizièm album. Troizièm album. Ouais. Eh ben, dis donc, trois albums. Troizièm album, huit titres. É la, ti néna sis tit mi shant, é dé le instriman mizik. Dé instrimantal. Voilà. Hein, parske lontan, lavé touzour, ou la vi kan lavé bann CD, bann, pa bann CD, bann disk an vinil, la, hein. Ouais, ouais. Inn té shant, le dezièm té an instrimantal. Ben oui, ben oui. Pou ke demoun pé shant dési. Voilà. Hein ? Donk, dan la voi, nou lès rienk la mizik, épi le kèr nou lès dési, omoin le moun i zèn pa li pou shanté, koi. Voilà, donk i mèt, i shant dési. Voilà. É la osi, ou la fé sa, ben oui, oui. Hein, donk, ou la fé sis morso, épi dé, ou mèt rienk la mizik, omoin demoun si vé shanté, na la mizik dési, i shant dési. Voilà. Ah, ben, lé bien sa. Domaz, koméla, néna bonpé zartis i fé pi zafèr konmsa. Ben oui, ben, i fo sa, zistoman. I fo. Parske néna demoun, zot i vé shanté, zot, mé la pa la mizik, donk, i shant la mizik. Dakor, alor, Titoine, Nout Destin. Ouais. Nout Destin, hein. Nout Destin. É sé out destin mèm sa, de shanté, de fé la mizik konmsa, ben, in ti pé, oui. Épi, ma la mèt le tit de l'album Nout Destin. Ouais. Parske la ti néna dé troi séga, na séga mariaz, na séga anivèrsèr, ah ouais, na Chérie revient. Épi nou néna Nout Destin, voilà, niméro 3, épi Nout Destin, le tit phare de l'album, voilà. Ben, hein. É konbien de tan ant le dezièm album é sèt-la ? Konbien de tan avan ? Ben, le dezièm té 2014. Ouais. É la, 2016, 2 zan. Donk 2 zan, 2 zan. Ouais, ouais. É le promié té kan, kèl ané sa ? Le promié, la fé la lontan, 2005. 2005 alor ? Ah, dakor, alor. Apré, lavé in rotar, in ti pé, bon, bonpé de rotar mèm. Hein, hein. Avan la adapté, avan la mèt an plas, voilà, voilà, voilà. Mé la, mi kroi, ben, ma kontinié mintnan. Hein, hein. Voilà. É donk ladan, ou néna in morso ke nou la vi le klip dèrnièrman pasé shé nou, la, i apèl le morso Mariaz, hein. Oui, oui, oui. Sa, sé in morso ou lavé tiré ésprè pou mariaz. Pou mariaz, oui. É donk sa, sété pandan in okazion osi, sa, sé mariaz out mon garson. Garson, hein. Voilà. Donk, mariaz out garson, ou la fé in morso. Voilà, ma la fé in morso é ma la fé le klip osi. Ou la fé le klip osi. Voilà. É donk, dan le klip la, kan nou rogard é ke nou voi dan le klip la, la, sé vréman dan le mariaz out garson, sa, alor. Oui, oui, sé le vré, la, sé pa fo, sé in vré mariaz. Hein, hein, hein. É apré, nou néna in morso, ladan, i apèl Téléfone moi. Oui. Sa, sé koi ? Sé in zouk sa, Téléfone moi. Hein. Ouais. Sé in zouk siré, hein, pa in zouk love, mé sé in zouk siré. Hein, hein. Donk, demoun i aprési osi pou linstan la, parske la, moin néna in kamarad la apèl amoin, di amoin li èm bien ti morso la. Hein, hein. Parske ladan, néna in mizik, é néna in pé la mizik salsa, tousa lé mélanzé dedan. Hein, hein. Ouais. Ouais, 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 ouais. Donk, voilà. Ah, ou, Titoine, nou lé in moun i toultan kan rod linspirasion, ou. Oui, parske si ou rogard out album la, hein, sé la foto, ah la, la, ou tienbo lo kou konmsa, épi ou gard anlèr, konmsa. Ben oui. Ou sa rod la anlèr la, la. Mé la, i fo respiré, i fo gard in pé anlèr. Mé lom osi anlèr, i fo gard ali osi in ti pé tazantan. Ah, dakor, dakor, dakor. Ou lé in shantèr in pé lamour, ou non ? Téléfone moi, Chérie revient. Mé mintnan, oblizé fé konmsa. Oblizé fé konmsa ? Ah oui, oblizé. Ben, pa son shant, demoun i demann aou in ti mo d'amour dedan, ouais, épi linspirasion osi i ariv, in ti mo d'amour, koi. Ouais, anvi d'aimer. Voilà, voilà. Voilà, osi, on a la. Zouk osi la, si la anvi d'aimer, donk, voilà. Ouais. É apré, néna dé morso, dé morso la fèt, mariaz, séga mariaz, é apré, séga anivèrsèr. Anivèrsèr osi. Parske a shak foi ke néna in anivèrsèr, toultan néna bezoin in moun pou shanté. Ben oui, ben oui. Donk, ou la fé dé morso a la mariaz, anivèrsèr la, té osi pou sa osi, kèlkepar. Bon, mariaz, sé out garson la marié, mé kan mèm, kan in moun na bezoin in mariaz pou fé la, li rod in moun i gingn shant amoin in morso mariaz, ben oui, amoin in morso mariaz, é ou la gingn in ti pé kontra konmsa antretan, ah oui, moin la bien, oui, moin la bien fé kontra, oui. La, moin néna ankor mariaz, moin dout ankor, mi doi alé ankor la, ah bon ? Oui. Ah, dakor, hein. Donk, épi moin néna la kominyon osi. La, mi sort anrozistré son osi la pou batèm. Pou batèm ? Voilà. Parske ou na mariaz, ou na lanivèrsèr. É la, moin na batèm osi, bien anrozistré. Batèm, la, é kominion apré. La kominion avèk lé dé, i parl lé dé. I parl lé dé, batèm, kominion. Batèm, kominion. Dakor. Alor. Dan fèstèk, la kominion, batèm. Voilà. Lé bon, alor. Lo dernié séga mi sort anrozistré, apépré pétèt 2 moi ou 3 moi de sa. 2 moi, 3 moi de sa, sa ? Voilà. Mi sort anrozistré, mé lé pa si CD la, in. Ouais. Sé in shanson ke moin la anrozistré pou fé la fèt, koi. Voilà. I apèl Séga Festin. Séga Festin. Voilà. É Titoine, nou di toultan, kan ou lé artis de la semèn, nou parl in pé de ou, mé ou parl in pé dé zot osi ki antour aou. Oui. In, mi oi dèrièr, néna lo logo de Sonji la, sa vé dir ke lalbom té fé par Sonji. Oui, oui, tout la mizik, tout la mizik sé Sonji. In, Sonji, in. Oui. Koman sa sé fé ou sort dan Lès isi, Sint-André, té la, ou la parti Saint-Joseph, oir Sonji laba ? Mé parske moin té dan lo group Musikalès. Donk, banna lavé kontak avèk li. É bin, nou la anrozistré, 2014, nou la anrozistré in albom avèk Sonji. Ah, 2014, té déza li, avèk li osi. Voilà, 2014, nou la anrozistré laba. Dakor. Donk la, sé in kontinuité. Donk, kom li té bon, demoun té aprésié bien son mizik osi, épi li fé in bon travay osi. Ouais, fé in bon travay, oui. Donk, bin, moin la fé lo dézièm albom ansanm li. Bin, sra lo troizièm sra avèk li mèm, mi kroi. Voilà. Dakor, alor, in, sa pou tout la parti audio, mé lo klip, apré lo klip mariaz, lo dernié la. Voilà. Kisa la fé ? Lo klip mariaz, sé lo group Mozaïk. Ouais, in. Group Mozaïk, in fanm i apèl Marlène é son mari David. Ouais, ouais. Fé in ti koukou, koi. Dakor, in. É lo bann morso ladan, tout sé bann konpozision, in ? Oui, oui, sé moin ki fé, ouais. Sé ou ki fé tout. Sé moin, tout lo shanson, sé moin. Mé ousa ou trouv lo tan pou fé sa ? Ou shofèr lo bis, apré, kan ou antann kondui lo bis la, bann marmay dèrièr, oubien klian dèrièr, alor, ou linspirasion i vien ? Ah, mé mi travay pi, moin, mintnan. Ah, fini alor, fini arété alor. Travay pi, moin. Donk, ou na plis lo tan alor. Voilà, an repo, donk, mi trouv linspirasion pou moin fé mon bann shanson. In ? É bin, voilà. Épi mi ékri pa, moin, mi fé mon shanson, mi gard mon shanson dan ma tèt. Ah bon ? Apré, kan lé pré, mi sava Sonji, nou anrozistr tout. É ou ékri pa ditou ? Apré, mi ékri. Non, non, non. Akoz ou ékri pa ditou ? Mi ékri pa, parske sinon, konmsa, i lès in ta papié. Ah ouais, sa i lès in ta papié. Mèt dan out tèt, in ? Voilà. Omoin, dan out tèt, ou koné lékèl i fo éfasé, lékèl i fo kontinié. Voilà. Kom lé pré, kom mi gingn pa anrozistr lo sis morso an mèm tan, oubien lo uit. Ouais. Donk, mi sava, mé kan mèm, lé pré, mi anrozistr. Lé bon, alor. Voilà, mi di Sonji, bin, moin lé pré. Si li di amoin néna in trou par la, bin, La ou pran shomin, ou sort in ti kou vitman, Saint-Joseph, sa va alé laba dan son studio. Voilà. In, lé bon, alor. Ékout, néna la, di amoin konmsa, i fine kal lo morso mariaz. Dakor, oui, oui, Séga Mariaz. Voilà, lo group Séga Mariaz, dakor. Voilà, in, nou mèt sa tout suit, nou gard in ti kou. Lé bon ? Apré, nou rovien. Ok. Lé bon ? Lé bon, ok, gard in ti kou. Bin, alé, a tout suit, alor. Apré, nou rovien. Alé, pa rès la mèm, non, ankor Titoine, non, ankor la, sa koz in ti pé, nou la, nou dé, in ? Dakor, lé bon. Lé bon. Alé, a tout suit, alor. Aswar nou lé invité, nou lé dan in mariaz. La sal lé bien garni, oui, sa lé zoli. La fami la réini, lé zinvité lé la. Pou nou fé la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Aswar nou lé invité, nou lé dan in mariaz. La sal lé bien garni, oui, sa lé zoli. La fami la réini, lé zinvité lé la. Pou nou fé la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Nou tout ansanm, anon bat la min, anon kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anon bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anon bat la min, anon kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anon bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Astèr zot lé marié, zot dé lé bien kontan. I fo romèrsié tout la fami, papa, momon. Dan légliz èk la méri, zot dé zot la di oui. Mé astèr zot dé i fo viv ansanm, mé tout la vi. Astèr zot lé marié, zot dé lé bien kontan. I fo romèrsié tout la fami, papa, momon. Dan légliz èk la méri, zot dé zot la di oui. Mé astèr zot dé i fo viv ansanm. la vi. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Sa va vèr lé minui, la fèt sera pli zoli. Mé nora gato avèk sanpay pou partazé. Mé tout lé zinvité, anou fé la kélélé. Nou tout ansanm, anou kriyé viv la marié. Sa va vèr lé minui, la fèt sera pli zoli. Mé nora gato avèk sanpay pou partazé. Mé tout lé zinvité, anou fé la kélélé. Alon lèv nout vèr ansanm, nou kri viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kri bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kri bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kri bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kri bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kri bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kri bip bip pou la marié. Ben, nou revoilà, nou revoilà apré ankor avèk Titoine é le morso Mariaz, hein. Na konbien d'tan Mariaz la ? Na koi, moin pa in an sa, non ? Mariaz la, lé 2014 mèm, mi kroi sa. Sé ke Mariaz la fé 2014, mé le klip la, alor, mèm pa, mèm pou nou, la pa in an sa ? Non, non, non. Non, la pa in an sa. Non. Hein, hein ? Ouais, apépré, ben. De tout fason, nou la u léksklizivité de sa, hein ? Ouais, bien sûr, bien sûr. Ah oui, di amoin bien sûr. Oui, nou la u léksklizivité de se klip-la. Apré, i tourn in ti pé partou. Oui, bien sûr, hein. Sé YouTube, tout sa. Voilà, demoun i vé regardé, i pé alé regardé. Bien souvan, parske mi voi demoun i intérès azot in pé, parske fini a 17 000 é kèlk, 18 000 vues. Donk, sa vé dir ke demoun i regard, ben, moin lé kontan. Tout bann moun i sa marié, regard in ti kou, ben, apré, i apèl amoin mèm, sa va. I apèl aou, ben. Ben, moin, mi pran pa shèr, voilà, voilà. Konbien ou pran konmsa pou alé fé in sorti ? Ben, moin, sé ke mi di toultan, é ben, si lé par égzanp, pa tro loin, mi fé apépré le kilométraz, koi, ousa i lé. Konm la, té la, ma pran 250 éro, é Sin-Dni, mi pran 150, 200, é sa dépan. Dan lé o, in pé sa fé. Konm sé Benoît, sé dan 250 éro, 100 éro, na défoi mi fé, hein. Ah bon ? Ouais. Mé mi rod pa lo pri, moin, pou vit, mi fé konèt amoin, moin lé la, mi... Ouais, ouais, ouais. É kan sa va konmsa, kan sa va konmsa dan in soiré konmsa, la, konbien morso ou shant konmsa ? Ben, mi shant troi, kat morso. Troi, kat morso. Voilà, voilà. Ah bon, alor. É donk, la, mariaz, la promièr fé troi séga dèrièr. É dan mariaz konmsa, donk, nou mèt lanbians. Ah oui, oui, oui. Donk, i dans dan mariaz, hein. I dans dan mariaz, ben, nou osi, nou donn lé gran avèk, koi. Ah ben oui. Ah bon, alor, hein, séga mariaz, bon anivèrsèr, Nout déstin, Chéri revien. Chéri revien. Oui. Chéri revien. Ou la poin klip la-dsi, ou ? Non, moin la pankor fé. Non, projé fé in klip la-dsi ? Ben, projé fé in klip la-dsi, parske sa, in ti Chéri revien la, sé séga sa. Séga sa, ouais, séga. Excuse-moi, séga. Voilà. Ouais, ouais. Chéri revien, sé in séga, mé sé in ti pé ke Chéri, li té in ti pé, bon, in moun té in ti pé malad, koi, épi la di géri aou vit, retourn la kaz lé vid kan ou lé pa la, ouais, i fé sa. É koman i fé sa ? Hein ? Koman i fé ? Sé in ti a capella konmsa, koi. Ben, bon, ben, i di, sagrin moin nana, mi gingn pa oublié. Voilà. Konmsa, apré, i di, moin lé la, le refrin, i di, moin lé la pou èd aou dan mon kèr, moin nana léspoir dan la kaz lé vid. Kan ou lé pa la, konmsa. Ah, sa le refrin. Sa le refrin. Voilà. Ah, bon. É kan i komans le kouplé, i di, ben, sagrin moin nana. Ah. Voilà. Dakor, alor, OK. É kisa néna ankor konmsa otour d'ou pou donn in ti kou d'min, pou fé la mizik, pou ékri bann morso, pou shant bann morso ? Ouais, bin, koté moin mèm, bon, moin lé in ti pé partikilié, anfin, pa pou dir pèrsonèl, mé moin lé abiyé avèk tout le moun, hein. Ah ouais ? Mé sèlman, pou fé la shanson mèm, mi pou fé moin tousèl, moin, parske mi ékri pa. Konm moin, mi ékri pa le tèks. Donk, mé la mizik, koman ou fé ? La mizik, sé konm mi sava, mi shant, son mizik, li rod le baz, li mèt dési. Sèlman konm mi sava, mi shant, hein. Moin na mon mélodi tout, moin. Ah, ah. Donn ali, mi di, bon, nou fé sa, fé sa konmsa, konmsa, konmsa. Épi nou kal tout. Ah, ah. Travèrs. Lé bon, alor. Parske nou fé in ti kou koué Sonji laba, parske... Voilà. Ah, lé bon, li, hein. Ah, oui, oui. Ou ariv, ou sort konmsa, li fé tout. Épi sé marmay na pasion osi. Ah bon ? Li lé la, é, bon, ou gingn koz ansanm li, li mèt aou alèz, é, ou lé pa zafèr, koi. Ou lé pa, ou pa rien, ou lé trankil. Konbien d'zèr de studio pou anrozistré lalbom la ? Bin, lalbom la, mi sava, mi fé la voi témoin dabor, é apré, mi fé in pon voi témoin, mi mèt dési, li travay tout la mizik. Oui. Apré, mi rosava, mi mèt mon voi fini dési. Ah bon ? Voilà. Donk an dé foi, alor ? An dé foi. An dé foi, ou la fé tout le bann morso ? Voilà. Ah. Mé sèlman in shanson, hein. In shanson ? Pa in shanson, in shanson. De konbien d'tan i fo désann laba Sin-Zozèf, alor ? Ah, bin, ouais, konm mi di, mi travay pi, donk, kan li di amoin vien mintnan, sé, avan mi té travay, mi té sava le samdi, mi té fé le samdi, li. Ouais, ouais. Mé la mintnan, bin, konm mi travay pa, si li di amoin vien domin, apré-domin, pou moin, i zèn pa moin. Ah. Voilà. Lé bon, alor, OK, alor. Mé konm sa va nou fé in shanson, apré nou arèt, parske, bon, fo, de tout fason, i fo mi prévoi lot shanson. É moun travay, fo na son, fo pa i alé. Ba oui, hein. Mé apré, konm moin néna bien, sa va, mi arfé lot shanson. Ah, bon, nou kal tout, nou mèt laba, mé apré, kan lalbom lé pré, la nou lans lalbom. La, lans lalbom. Voilà, voilà. Hein. Donk la, fé o fur é a mezir, o fur é a mezir, konmsa. Mé moin na 2 zan pou moin prépar aou, fé in morso la, pétèt in ot morso dan 3 moi, lot morso dan... Voilà. Ma konpri koman i fonksionn alor. Donk, ou rant pa an studio pou alé fé lalbom konplètman. Non, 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 non. Mi prépar pa lé sis morso in kou konmsa, ou uit morso, moin. Mé bon. Mé sa va, mi prépar inn ou dé. Mé bon. Donk, konm sa va, mé konm sa va la, mi donn inn, mi anrozistr lo inn avan. Ah, ah. Kan li fini lo inn, la, mi ropran lot apré. Ah, ah. Voilà. Mé bon, alor, OK. Sé pa in semèn, dé semèn apré, mé voilà. Ouais, ouais, ouais. Ni la, di amoin konmsa, nou la fine kozé dopi in bout tan, lémision la fini, nou koz mèm, nou, la, moin. Hein, zis avan, la, si bann demoun, i sa marié, oubien in kominion, oubien in anivèrsèr, konmsa, i apèl aou, la, parske ou na morso la-dsi, hein. Oui, oui. É na in niméro. La batèm, na tout la-dsi. Ah, ouais. Kominion, tout, li pé apèl amoin, mon niméro pa shanzé. Ah. 06 92 68 29 25. 68 29 25. 06 92 68 29 25. Dakor. Lé bon. Titoine. Titoine. Voilà. Lé bon, Titoine. É lalbom lé disponib dan lé bak, hein. Lé dan lé bak, oui, oui. Moin la vi dan lo bar dèrièr, donk, i vé dir ke lé disponib dan tout lé bak. Voilà. Alé shèrshé mon bann kamarad, mon bann dalon, alé trapé, hein, lé la, hein. Lé bon, alor, OK. É apré, si i apèl aou, i pé gingn osi in kou ? Oui, oui, moin néna osi. Ah, ou vann konbien, ou ? Ah, moin, mi vann moin shèr, moin. Konbien ou vann ? Bin, mi vann 10 éro, moin. 10 éro out albom. Voilà. Bin, lé bon, alor, bin, téléfone Titoine, é apré, konmsa. Parske banna, i fo zot i fo zot i viv osi. Voilà. Bin, voilà, i fo zot i pèy domoun i travay andan la osi. Voilà. Bin, voilà, alor. OK, Titoine, mèrsi bien, nou artrouv la proshèn foi. Alé, bin, ouais, mèrsi Jean-Claude, mèrsi Bella, bin, mèrsi Kanal Austral é Piment TV osi. OK, alé, alor, nou artrouv. Nou artrouv la proshèn foi. Alé, au revoir. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine avèk in boug ki koz bonpé. Si i fo ékout ali la ziska domin matin, nou lé ankor la. Mé bon, anou, nou lé ankor la ziska domin matin. Mé avèk ankor de la mizik ki sa va pasé, parske Kanal Austral, sé sa, sé de la mizik, bokou, bokou, bokou de klip, dé big up, dé zémision, dé bann anons, anfin, tout sa sur Kanal Austral, hein. É osi, la semèn proshèn, nou artrouv in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. Alé, à bientôt.